Seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi namenerete guchererwa kurekerwa gwa kigina kia NHIF. Akiaria, Kathuri augite bubu ni buritite kinya uriti ngugi bwa macibitari niuntu itina mbeca cia gucitethia gwita na mbere kweja na utungata. Augite guchererwa gwa kigina giki kinya ni gutumite cibitari imwe ikaremwa kugura ndawa amwe na mobatu jangi na angi, na kumubunge wa gicigo kia Central Imenti Kirima Nguchini norotete thirikari ni kuremwa kuingia mawirane jayo kiri akari. Akiaria augite thirikari ni itumaga bagakara ta arongo niuntu bwa kuremwa gukinya mirandi kiri mwingi. Muthuri Muriuki na ripoti iji. No nawe seneta Meru Kathuri Murungi nombete kwa cibitari iria irungamiri makanisa ndawa, iria njira imwe gutiga cibitari iji kinya nkai ikigunika. Ya gutethia kinya faith-based hospitals. Twina antu ba kuma Methodist Hospital e Maua, twina antu ba Chogoria Hospital na Diocese ya Meru. Diocese ya Meru ikabite cibitari iria iri Meru na iria iri Tharaka Nithi. Kwou, ka Mashinani Foundation itina mianka, twitethia antu bonthe bara tukumba. Na kinya Isiolo ikejira ndawa ciao on Monday, na kinya Kieni Mission Hospital bakejira ndawa ciao kuuma Embu County on Monday. Kwou, twithigua twitethia mwananchi wonthe, na ikio gigutuma twijaja, nikenda tumbe kugwatanira na EK Foundation na ka Mashinani Foundation tutethia antu betu. Indi amwe na bubu, kuringana na seneta Meru Kathuri Murungi, augite kwina thina inene mono yegie marandu jaria rwangi rwa NHIF rwikirite cibitari iji, akiuga mbeca iji cibiri kurokerua nikenda cibitari iji citagwita na mbere. Na thina e ndawa, bena thina ya NHIF kurega kunenkairwa mbeca ciao ba treat ajie, na irio ndauga NHIF before June financial year ithira, bethirwe bagukiriana na cibitari cietu cionthe iria iri Kenya, baunenkerwa mbeca ciao iria batiritite acio ajie. Nontu every month, wananchi kinya mama mboga nakurea mbeca cia NHIF. Ba muntu wonthe wandiki na ugitwa NHIF. Twagitwa mbeca icio cionthe nkuri na igwita, nontu tutiguciona igitethia macibitari. Nontu cibitari iji faith based, iji cia makanisa, kaira akui kuingwa. Antu bara barandikite baranyirue babaingi sana nontu batina mbeca cia kubarea. So, tugirwa pambana uria tuumba kwandika antu babaingi, no NHIF gegutuma antu bagaita atia? Bakabutwa. Nontu buria augite akathira nandi ni gutigira kuria birio bibi, nikenda thirikari itigire kuria cibitari mbeca cia NHIF mbere ya mutaratara jumweru jwambiria, juria juretikia mantu jegie ugima bwa mwiri. Tukuuga kabisa next week ngeka kiuria nikenda minister wa health eja Senate nikenda amba gutwereza imibango iriku benio ya gukiria ndeni ii yonthe mbere ba move kiri the new system ya SHIF. Itukwenda marandu jonthe jaria jario jamba kwa clear. Akiuga marandu jaja jakinya kiri antu baria babati kurewa mbeca iji, gitumi akethwa akiuria birio nkuruki. Turia utithirwa ari ndegwita ngugi, o uria president augite, muntu uu naani. Ja NHIF ndina igamba rinene mono, nontu kuri kinya antu bamwe batutigire kinya miaka 3 ithiri, lakini batomba kwewa fidia yao, batomba kuriwa bagita ngugi, nini, health workers, batiumba kuriwa mwanka narua miaka 3 ithiri, na muntu ena family, family iria atigire ina mantu jamaingi mathina, miaka 3 ina atariwa mbeca ciawe iria authorized kuriwa ni NHIF. Amwe na bubu, kungi naku, mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchini akiaria kagita karia akurukairia mbacari cia ciringi milioni 21. Narua turiejana milioni 21 kiri iria twei thirikari, nontu twai milioni 30, cio cionthe iria ciatumi thirikari kuma mwaka juju jwa financial year 2023-2024. Na antu ibatige kuringa siasa na mbacari. Nontu mbacari kwi kamiti iria yejana ndene sub-location. Na kamiti iu niyo yotega ikaona njaa yao ni iriku. Kamiti iria itongeretwe ni assistant chief, twina pastor ku, twina retired headmaster ku, na muyuthi umwe na mwekuru umwe. Kenda batega muntu uria vulnerable kabisa, nontu antu aria kwina pastor na headmaster uria uritaite, ndina ma ibo baiji antu ba ntura iu nkuruki ya kujanira headquarter obicine aja. Amwe na bubu, Kirima Nguchini auga mawira jaria thirikari igwikira antu ni bwiri kuria ingia itikae thirikari ya urongo. Kwira wa, mantu jamwe twaragia mono ithiori, ikio gituma nkwira thirikari yetu ni aragia mono nkuruki ya uria ithithagia. Actions ici ibwiri kutha cie mbere mantu jangi jonthe. Ya, ibuturithia wananchi nontu na kethira itwire antu twabaretera thamba, na itireja mwanka nandi na mwaka jukuthira jumwe, na juju jungi nandi jukukinya gatigati. Twabera njinari iria ijukitue, tukera thirikari icokie, na itiracokia. Mwananchi nandi menya twomba gwitwa arongo twinthe, na mbuga muntu umwe nutongeria antu bangi bonthe kwairia antu urongo. Kwou no mwanka batwi turungame na musimamo jwa kuuga atiri, itugae mantu jaria tukathithia. Itutige kwaria aki kugwithia mwananchi. Nyetha antu ibauga antu ba siasa iba urongo, itutige kujuriria uu twira antu ba siasa ibai iba urongo, ituthithie mantu jaja jama igita rionthe. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri jwa Kangangi.